Le petit ours oublié de Christelle Valla et Madison Larose. C'est l'effervescence dans l'atelier du Père Noël. Tous actifs. Dans quelques minutes, la grande distribution commencera. Le Père Noël se précouche. Mon bonnet repassé, mes bottes bien cirées, mes gants raccommodés. Je crois que tout est prêt. Il fait un petit tour aux écuries. Les rennes sont impatients. Ils trépignent dans la pelle. Voilà un an qu'il attend de ces nuits. Le Père Noël contemple tout son petit monde. Les lutins commencent à charger l'immense hôte qui trônera bientôt sur le traîneau. Un petit ours en peluche s'agite. Waouh! Le grand jour est arrivé! Youpi! Je vais être distribué. Les voitures de pompiers, les poupées, les trains électriques. Chacun trouvera sa place ce soir. Laissez-moi passer, s'écrie un petit lutin. J'apporte les derniers jouets. Il se précipite et badaboum! Il trébuche sur un patin à roulettes. Aïe, ouille! Gémit-il en se frottant les fesses. Vite, il ramasse tous les jouets éparpillés et les fourre dans la grosse hotte. Ouf! Juste à temps. Le Père Noël fait claquer les rênes. Le traîneau s'envole dans la nuit bleue. Il fait sombre ici, se dit le petit ours en peluche. Coff, coff, coff. La poussière le fait tousser. Il regarde autour de lui, mais il n'est pas dans la hotte. Il est encore à l'atelier. Il sort de dessous le meuble. Tout est calme. Ils sont tous partis. Ohé, il y a quelqu'un. Je suis là. Vous m'avez oublié. Ce n'est pas possible. Une petite souris pointe le bout de son museau. Que se passe-t-il? Pourquoi cries-tu ainsi? Je ne suis pas partie avec les autres jouets. Un enfant n'aura pas de cadeau cette nuit. Le lutin ne m'a pas vue. Mais c'est une catastrophe, s'écrie la petite souris. Pas une minute à perdre. Il faut rejoindre le Père Noël. L'ours en peluche hausse les épaules tristement. La petite souris le prend par la patte et l'entraîne dehors. Elle se met alors à jouer de la flûte. Un lapin arrive aussitôt en bondissant. Il manque un jouet dans la hotte. Il faut suivre le traîneau, dit-elle en pointant du doigt l'attelage au loin dans le ciel. Le lapin attrape la souris et l'ours en peluche et les installe sur son dos. Sans jamais quitter le traîneau des yeux, il file à travers les plaines. Il court à perdre haleine, mais bien vite, la fatigue se fait sentir. Alors, la petite souris prend de nouveau sa flûte. Un renard sort du bois. Cet ours doit rejoindre le Père Noël. Il faut suivre le traîneau, dit-elle en pointant du doigt l'attelage, toujours loin dans le ciel. Grimpez, lui dit-il sans hésiter. Il se dépêche, l'heure tourne. Nous n'y arriverons jamais, se lamente le petit ours. C'est la nuit de Noël, tout est possible, répond la petite souris. Soudain, le traîneau disparaît derrière les grands arbres. Le renard s'arrête. Il ne sait plus où aller. Je suis désolée, il faudrait survoler la forêt. La petite souris joue encore une fois de la flûte. Un hibou atterrit juste devant eux. Après une rapide explication, il emmène la souris avec l'ours. Tous les deux s'accrochent à ses plumes. Le vent leur refroidit le museau. Ils se serrent pour avoir plus chaud. Là, juste en bas, le hibou plonge en piquant à toute vitesse. Le traîneau est posé sur le toit d'une maison. Il dépose la petite souris et l'ours en peluche à côté. « Ouh, merci !» s'écrient en chœur les deux amis. « Vite, grimpe dans la hotte !» lui dit la petite souris. L'ours en peluche escalade l'énorme sac, mais avant de plonger à l'intérieur, il se retourne. « Merci, petite souris. Sans toi, je n'y serais jamais arrivé. » Le Père Noël s'installe aux commandes
et d'un coup de bride donne le départ. Sa tournée est loin d'être finie. La petite souris se cale dans la poche du vieil homme et complètement épuisée s'endort aussitôt. Son voyage de retour sera plus calme. Le petit ours, quant à lui, attend patiemment au fond de la hotte et sourit lorsque la grosse main l'attrape et le dépose dans des souliers. Demain matin, un enfant sera très heureux de le trouver là, assis au pied du sapin. N'est-ce pas là le rêve de tous les ours en peluche? Fin de l'histoire.